Madzulo abwino Lero laisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Line Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu loona za malamulo lakana pempho la anthu awiri omwe amafuna kuti malamulo a dziko lino awasinthe kuti azilola maukwati amuna kapena akazi okhaokha kumachitika mdziko muno. Banki ya Reserve ya Malawi yati dziko lino lili ndi ndalama zakunja zoposa $600 million zothandizira kugula zinthu zosiyanasiyana monga mankhwala. Nkhani za masewero, President wa bungwe la FAM Fleetwood Haya ati ali ndi chikhulupiriro kuti kayendetsedwe ka masewero osiyanasiyana kasintha mdziko muno. Tsopano tikupatsirani nkhanizi mwa tsatanetsatane. Bwalo lalikulu la milandu loona za malamulo ku Blantyre lakana pempho la anthu awiri omwe amafuna kuti malamulo a dziko lino awasinthe kuti azilola maukwati amuna kapena akazi okhaokha kumachitika mdziko muno. Awiriwo ndi nzika ya ku Holland Jan William Akasta ndi Jana Gunani amatsutsana ndi malamulo ena a dziko lino oletsa amuna kapena akazi okhaokha kumachita maukwati ponena kuti amatsutsana ndi maufulu a anthu. Mercy, tafika zambiri mulipoti ili. Majaji atatu akubwalo la milanduli Justice Joseph Chigona, Achimbizani Kacheche ndi Avikochi Chima anathetsa mlandu ponena kuti malamulo omwe dziko lino limatsata poletsa maukwati amuna kapena akazi okhaokha ndi osalakwika. Iwo alangizanso anthu omwe amapempha izi kuti apemphe aphungu ku nyumba ya malamulo kuti ngati kuli koyenera akasinthe ndimeyi ngati sakukhutira ndi chigamulochi. Polankhulapo chigamulochi atachipereka, loya oyimira wachiwiri kwa odandaula Jana Gunani a Bob Chinkango anati sakukondwera ndi chigamulochi. Panopa tidikira kuti within 14 days atipase chigamulo choti chiwerenge ndi tikachiunikira tapaka advise ma client mo mmene tikuchimvera ndi iwo apanga chiganizo kuti tipite nayo kotani nkhani. Polankhula m'malo mwa unduna za chilungamo, mneneri wa mundunawu a Frank Namangale ati undunawu ndokondwa ndi chigamulochi. Imeneyi tayilandira mosangalala chifukwa zonse zimene anabwera ku khoti zina mafuna zokuti zakanidwa. Akhoti masula bwino kuti penal code imene anayuza powamanga anthuwa palibe cholakwika ndipo ili bwinobwino. Ngati angafune udandaulawa akuyenera kuti apange Robert Parliament, ayipemphe Parliament kuti ikonze zimene ingakonze. Koma kumbali ya khoti anabwera kuzempha khoti ndipo akhoti amasulira mmene malamulowa alili. Potirapo ndemanga pa chigamulochi, mlembi wamkulu wa sinodi ya Nkhoma ya mpingo wa CCP Mbusa Vasco Kachipapa anati chigamulochi chapereka chitsanzo chabwino pa nkhani yoteteza malamulo ndi mabanja mdziko muno. Ine pamodzi ndi anzanga onse ndokondwa kwambiri kuti akhoti afotokozera zimene amafuna azisokoneze anthu. Ndiye takondwera kwambiri ndipo tikuyembekezera kunena kuti chigamulo chimenechi chithandizira kuti zina zimene zinalipo zokhala ngati zobisika, zokhala ngati zosaoneka bwinobwino zioneka zidziwika, ndipo tikhala ndi chitsogolo chabwino ngati Amalawi. Mchaka cha 2021 Akasta ndi Gonani anakasuma ku bwalo lalikulu la mlandu podandaula kuti malamulowa akuphwanya ufulu wawo osunga zinsinsi, kusankhana komanso kufanana malinga ndi malamulo a dziko lino. Mlanduwu unazetsa chidwi komanso zokambakamba mdziko muno, pomwe mabungwe omenyera ufulu wa anthu ena amati nkofunika kuwasintha malamulowa, pomwe atsogoleri azipembedzo ndi mabungwe ena akhala akunenetsa kuti malamulo asawasinthe mogwirizana ndi zofuna zaboma. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Padakali pano tili ndi mmodzi mwa olemba nkhani athu Blessings Kanache omwenso anali ku khoti lero. Blessings, tangotifotokozera kuti mlandu unali ofunika bwanji ku dziko la Malawi. Sonadi Mese, mlandu umene unalofunika kwambiri chifukwa chakuti monga kudziwa ndi mlandu umene anthu ambiri Malawi muno
ngakhale siwena amene amakhala kunja kwa dziko lino ngakhale kuti mnanda Malawi kasa Malawi akhala kuyembekezera kuti aone kuti bwalo la milandu alipereka chigamulo chotani monga ukudziwa kuti padakali pano pa dziko lonse lapansi maiko osiyanasiyana ngakhale muno mu Africa anthu ngakhale maiko akukambirana kwambiri nkhani yokhuza zimenezi kuti kodi anthu ufulu umenewu ndi kumwezera maufulu anthu kapena malamulo akuna kukhala zikuenda kukhalamo zinthu zimenezi kuti amuna akukhala khonza mapanga maukwati amene akazokhala khonza mapanga maukwati ndiye mlandu umene unafunika kwambiri zimene zateremu zikutanthauza kuti ndikuti paoneka tsogolo kapena paoneka direction imene mlandu umenewu uyabweretsa pakati pa anthu amene amachita ntchito umenewu kuphatikizapo Malawi osiyanasiyana. Ndaona kuti unali ndi report lako ifenso nali komweko ndaona report lako lija umafotokoza ndithu zambiri mwachitsanzo ndaona ukulankhula ndi anthu osiyanasiyana akulankhulapo ndemanga zawo utha kuona ndemanga zawo zija kuti wina aliyense amene alankhula pano paja amaoneka kuti amayembekezera kuti chigamulo chimene khoti lapereka tsiku la lero nchimene mwina iwo amayembekezera. Alipo of course ena mwina amene amafuna kuti zikhale manjira ina mwachitsanzo kunali khoti konkuja unaona kuti kunali anthu ena amene iwo wakuti amachita ntchito imeneyo anali okhumudwa kwambiri ataona kuti mulandu majaji akuoneka kuti kumapeto kwenikweni amapereka chigamuloche mwina sichakomera. Mwina tangounikira pamenepo tauza Malawi anthu amene amatuluka mu khoti majaji aja agamula kuti malamulo ali bwinobwino mene amatuluka mu khoti. Mene amatuluka mu khoti ndine kuti zinali zinaoneka kuti ena amene kusangalala ena amaoneka kuti ndi okhumudwa kwambiri komanso ambiri anachokapo chigamulo chija chisanathe makamaka amene amayembekezera kuti mwina chigamulo chakomera amene anapita ku khoti kukadandaula monga kudziwa monga fotokoza report lako lija anthu awiri anapita kukadandaula koma amene anabwera kuzawathandiza iwo achipana mabungwe osiyanasiyana ngati SEDEP Prayer ndi mabungwe ena anabwera kuzana kuti aife tili kumbuyo kwa awawa pamene so ena amene aboma atana kuti azimene ziyayi ena so anali kumene kuja amene analiko oti amayikiranso kumbuyo kuti ife tikwiza ndi boma kuti zimene ziko muno sachitike monga bungwe lija la Evangelical Association of Malawi, Episcopal Conference of Malawi, taonapo Muslim Association of Malawi ndi mabungwe ena onsewo anachita motero nde utha kuona kuti atazindikira kuti zona ngati mwina sizakomera ambiri anachokapo anatuluka ndithu kumapita mwachitsanzo yuyu Wim Axter amene ndithu analipo koyambirira kuja namona chakummawa koma chakumasanaku sili kudziwa kana dziwa kuti machigamulo sichakomera koma sanabwerenso ndi anthu ena so mulandu umene ukhala choncho umene akomera munthu musunga komera unaliyense ndithu sikukhalanso judgment ma judgment imene kuti komerena ena isakomere koma mwina kungowalankhulapo kuti izizi zachititsa kuti anthu mwina mitima yawo amene inali mwamba mwina ikhale pansi chifukwa ambiri amanena kuti ife sitilola ukayang'ana masamba anchezo tsiku la lero ambiri amafotokozapo ndithu kuti amaoneka kuti anthu ambiri anawo aja omoneka kuti amayembekezera mwachidwi kuti aone kuti khoti lipereka chigamulo chotani ndipo tinaona chigamulo chaperekedwa kuti ngakhale pa social media anthu ambiri yamikira ndithu majaji amene wakuti agwira ntchito yabwino mmene amayembekezera ngakhale kuti ambali nayo osalephera kudandaula. Blessings ndikuthokoze iwo takuyankhula tsiku lonse tithokoze kuti waonikirapo ziwiri zitatu zokhuza nkhani imeneyi. Yathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene tikupitirira ndi nkhani yathu a Reserve Bank ya Malawi alengeza kuti padakali pano dziko la Malawi lili ndi ndalama zakunja zoposa $600 million. Mneneri wa Reserve Bank Dr. Mark Lungu ati ndalamazi zithandiza kuti dziko la Malawi likwaniritse kugula zinthu zofunikira kuphatikizapo mankhwala, fetereza ndi mafuta a galimoto. Hassan Piri wafika ndi ripoti. Kuvutika pa nkhani za chuma chifukwa cha kusowa kwa ndalama yakunja. Izi zakhala zikuchititsa kuti dziko lino lidzivutika kupeza zinthu monga mafuta galimoto. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa Reserve Bank Dr. Mark Lungu ati pakadali pano dziko lino lili ndi ndalama zakunja zoposa $600 million zomwe zapezeka chifukwa cha malonda afodya omwe ali mkati komanso thandizo la ndalama zochokera ku maiko akunja. Ndinganene kuti panopa tapezako ndalama zokwanira ngati ziko ngati ndikaona mafika omwe ndi nawo June ndi ndalama zokwanira $640 million ngati ziko. So zimene zizi zikuonesa kuti tapezako ndithu ndalama zakunja kusiyana ndi mmene tinalili mbuyo mu February or January. Panopa zinthu zasinthako ndithu takhala tikulandira ndalama kuchokera no
amene amatithandiza chatimati madonors pachizungu ndi maproject angapo komanso nthawi ino monga mukuziwa ndi nthawi yoti tigulisa zakumunda chimodzi mwa icho ndi fodya nde nthawi inoyo timapezeka kuti chifukwa chokugulisa fodya uja tikupezeka kuti tikupeza ndalama ndithu zomwe zapangisa kuti tifike pamene tili panopa. Wapampando wa bungwe la Economic Association of Malawi ECAMA Dr. Bertha Bangala ati pakufunika kuunikanso ntchito zokopa alendo ndi zamigodi kuti ndalama zopezeka kumeneko zidzithandiza fodya amene akupezeksa dziko la Malawi ndalama zakunja. Ndiye mwina tikanaunikirako njira zina pakati pa timamva president akukambako za ATM kuti kulimiku komanso ku zamigodi zamainini komanso zokopa alendo zimene zizi zimayenereka mwina zikanachitika mwasanga tamva kuti inde aperekako mwina malaisensi angapo kapena kuli migwirizano imene yasayinidwa kumbali za migodizi koma izi zimafunika zikanachitika mwachangu kuti mwina tikamati season imene yogulitsa ikutha tizithaso kupeza ndalama zina kuchokera kwina komanso tikanakonda mwina anzathu amene ali a private sector atathandizirakonso njira zina ndi zina zokuti tizitha ndithu kupeza ndalama zina zakunja kugulitsa katundu wina kunja ndi kupezanso. Boma la Malawi likulimbikitsa ntchito za ulimi zokopa alendo komanso za migodi ngati njira zothandiza kuti dziko la Malawi litukuke pa chuma chake mogwirizana ndi mfundo za Malawi 2063. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Bungwe la National Smallholder Farmers Association of Malawi NASFAM lapempha phungwa ku nyumba ya malamulo kuti alingalire zonjezera ndalama zopita mu nduna wa zamalimidwe ngati njira imodzi yopititsira patsogolo chuma cha dziko lino. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Ngakhale kuti ndalama zopita ku nduna wa zaulimi zikuoneka zokwera ndi 12% kuchoka pa 455 billion kwacha chaka chatha kufika pa 512 billion kwacha chaka chino, ndalamazi akuti nzotsika kambaka kuchepa mphamvu kwa ndalama ya kwacha. Izi zakhuzanso ndalama zopita ku magawo ofunikira monga ulimi wa nthirira, ntchito za ulangizi komanso misika. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la NASFAM Rejoice Chikakuda wapempha phungwa nyumba ya malamulo kuti achitepo kanthu kamba kuti ulimi ngofunika kwambiri pa chuma cha dziko lino. Nkhani imeneyi nkhani amati value adding yoti mulimi asangokhala chimodzimodzi kuti basi popeza walima ntedza basi ntedza ungokhala choncho. Ena amakhala ndi mwayo akagula mashini otawathandiza kupanga sinjiro, ena amakapanga ndithu chiponde kumene zinthu zambirimbiri zimene mulimi akhoza kupanga kuti apangeso ndalama zina kuposana ndi mmene ogulitsira katundu wake amene anakolola. Ndipo komiti ya nyumba ya malamulo yoona ntchito za ulimi yati ionetsetse kuti ndalama zopita ku ulimi zogawidwa bwino. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti Ulemu Chilapondwa wati izi zikuchitika kamba kuti ntchito ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo imatenga ndalama zambiri kusiyana ndi magawo ena a ntchito za ulimi. Dakatu kumanapo nda nduna za malimidwe komanso ngakhale ma officials aku unduna wa za malimidwe kumene amatitsimikizira kuti iwonso akuona ndipo nchifukwa chake akuti programu ya AIB ayigwiregwirenso kuikonza kumeneku ndikufuna kuunika kuti kusamapite ndalama zambiri kuku zoti mwina ziphe madera ena. Gawo la ndalama zopita ku nduna wa zaulimi mu ndondomeko ya chuma cha boma lakhala likutsika kuchoka pa 18% mchaka cha 2016 kufika pa 8.5% chaka chino. Izi akuti zachitisanso kuti phindu lomwe limachoka ku gawo la ntchito za ulimi litsike kuchoka pa 6.3% kufika pa 1.9%. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhani zizo kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Bwalo lalikulu la milandu loona za malamulo lakana pempho la anthu awiri omwe amafuna kuti malamulo a dziko lino awasinthe kuti azilola maukwati amuna kapena akazi okhaokha. Banki ya Reserve yati dziko la Malawi lili ndi ndalama zakunja zoposa $600 million zothandizira kugula zinthu zofunika mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, President wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya ati ali ndi chikhulupiriro kuti kayendetsedwe ka masewero osiyanasiyana kasintha mdziko muno.
Oh, I'm Mrs. Scholastica Banda. I have been an Old Mutual customer for over 10 years, and I use the products Money Market and Balance Fund. Old Mutual brings to me good interest. Old Mutual has improved my life a lot. It has helped me because I'm able to save. For example, when I need to pay school fees for my children, I pay. Like my daughter, after finishing her secondary school, she went to do banking and back to college. And she is employed by Old Mutual, so I'm thankful. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite anti-termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Staying connected to the best entertainment on DSTV is easy. Even if you see one of these, it's a common E16 error and could have been caused by one of these 3 issues. 1. Your account might be temporarily suspended and a payment top-up can help you get back in action. 2. You may have forgotten to power up your decoder when you made the payment. No worries, it happens. 3. Maybe the channel you're looking for isn't part of your current package. But no matter what the cause, resolving errors is a breeze with an array of user-friendly DSTV self-service channels, such as the My DSTV app, the DSTV website, or the USSD number. Choose the solution that suits you best. So don't let E16 errors ruin your moment and get back to the entertainment you love in no time with DSTV. Looking for high-quality garments, bags, rugs, t-shirts, and other Malawi-themed products that combine traditional craftsmanship with a unique style? Look no further than Makoda Bangwe Factory, formerly known as Makoha. We are the masters in garment making, weaving, screen printing, tie and dye product. Visit us today at our offices in Bangwe Blantyre and Lilongwe at LVTC in Area 14. Or call us on the following numbers: 0992 604 900 or 0880 608 533. Makoda Bangwe Factory, the masters of the trade. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna yoona zachuma Simplex Chichola Banda yatili ndi chikhulupiriro kuti maiko komanso mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa nkhani zachuma agwirizana ndi pempho lowunikiranso mfundo zina zakaperekedwe kangongole zomwe dziko lino lili nazo. Ndunayi yayankhula izi potsatira zomwe lachita boma la China lomwe lavomereza kusintha mfundo zina zakaperekedwe kangongole yokwana pafupifupi $270 million yomwe dziko lino lakhala likubwenza. Zimene ubwino wake ndikuti zitipatsa danga ndi nthawi yobweza ngongole komanso kuchitako zinthu zina zimene zingathandizire kutukula dziko lino. Ndinenenso pano kuti zimene zabwera kutsatira zokambirana zimene boma la Malawi kudutsira mu nduna wathu takhala tikupanga ndi boma la China. Si China yokha, takhalanso tikukambirana ndi India, mabanki ena ngati Afrexim, OPEC Fund, TDB ndi ena amene tili nawo ngongole kuti tiwunikirenso ngongolezi ndi cholinga choti tikhale ndi popumira
kuti dziko lino pamene likubweza ngongole tikhalenso tikulitukula. Zimenezi zikutanthauza kuti anthu akutimva, ali ndi chikhulupiriro mu utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikase Chakwera ndi boma lawo, komanso ndondomeko economic reform program zimene boma lidayika kudutsira ku unduna wathu kuti tikonzenso mayendetsedwe achuma achadziko. Zimenezi ndi nkhani yabwino kwambiri kwa ifeyo ngati Amalawi. Zimene zachitikazi zithandiziranso kuti programu ya IMF yomwe timayitcha Extended Credit Facility iyende bwino, chifukwa yonso zina mwa zinthu zimene amaonika ndi kuti kodi ngongole yanu ndi yotani. Ngongole ya dziko la Malawi idafika pa unsustainable debt levels panano chifukwa tinafika poso wapopumira. Koma leroli ndinene kuti mutsogoleri wa Dr. Lazarus Makikase Chakwera akuchita china chilichonse chotheka kupanga manage ngongole imeneyi, komanso kukambirana ndiwo amene anatikongoza kuti pamene tikubweza tikhalenso tikutukula dziko lino. Kukwezatu dziko lino pachuma ndikotheka. Zimenezi ndaziona chifukwa maboma ndi mabungwe ali ndi chikhulupiriro chachikulu mu utsogoleri wa dziko lino. Ndi mmene zilimo tsogolo la Malawi likhale looneka bwanji pa nkhani ya zachuma? Pali chiyembekezo chachikulu kuti chuma cha dziko lino chikhala chikuyenda bwino. Maumboni ena ndi amenewa, anthu amene takambirana nawo nkugwiriza nawo ndi chifukwa choti akuona tsogolo mu utsogoleri wa dziko lino. Ndiye ndatsimikizira Amalawi kuti zinthu zambiri zimene akhala akuziona kuti zayambanso kuyenda bwino ndi chifukwa chonena kuti anthu amene akugwira ntchito imeneyi kuphatikizapo maofficials akunduna ndi akuluakulu ena aboma ayika chidwi chawo pa ntchito imeneyi kuonetsetsa kuti chuma cha dzikoli chiyambenso kuyenda bwino. Dziwani kuti chiyembekezo ndi chachikulu kwambiri chimene chimampanga munthu kulimba ndi kuganizira tsogolo kuti kumene tikupitako kukuoneka kukhala kowala. Dziko la Malawi lasainirana mgwirizano wa ndalama zoposa 35 billion kwacha ndi dziko la Germany omwe uthandize kutukula miyoyo ya anthu ovutika mdziko muno kudzera mu ntchito ya mtukula pakhomo. Nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda ati ndalamazi zithandizira manja ovutika mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayula. Posayinirana mgwirizanowu mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda ati zizikuonetsa chikhulupiriro chomwe dziko la Germany lili nacho pa dziko la Malawi mmene likuyendetsera ntchito zachuma. Ndife okondwa leroli kuti dziko la Germany kudutsira mwa ambassador latipatsa 19 million euros zimene zithandizire pa mtukula pakhomo mdziko muno. Zopindulapo zake ndizokuti miyoyo ya anthu ikwera, quality of life will be improved. Kachiwiri ndikuti umphawi uchepa, so we are going to reduce poverty and vulnerability. Kachitatu ndikuti maphunziro a ana ayamba kuyenda bwino, so this will result into improved learning outcomes. Ifeyo ngati boma kudutsira ku nduna wathu tayika njira ndi dongosolo labwino lotukulira chuma cha dziko lino. Chimodzi mwa zimene zizi ndi kuchulutsira njira zotukulira chumachi, economic diversification pa Chingerezi. Mawu ake kazembe wa dziko la Germany mdziko muno Ute Koning ati dziko lawo likugwira ntchito zosiyanasiyana zotukula miyoyo ya anthu pa chuma mdziko muno, ndipo thandizo la 35 billion kwacha lithandiza kusintha miyoyo ya anthu akumidzi. Pothirapo ndemanga, nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza ati mawanja 93,000 ndi omwe apindule ndi thandizoli maboma asanu ndi awiri. Nkhani yayikulu njonena kuti cholinga cha mtukula pakhomo nkuti kuthandizike anthu amene ali osapeza bwino, amene ali ovutikitsitsa athandizike moyenerera, kotero kuti tikupemphansoni ukumemani inoyo anzathu amene mafalitsa mautenga kuti uthenga uzikhalapo kuti mtukula pakhomo so anthu amene ali ochita bwino iyayi. Mtukula pakhomo ndi othandizira anthu amene ali osapeza bwino. Ntchito za mtukula pakhomo ni mbali imodzi ya ntchito zosiyanasiyana zomwe boma likuchita kuphatikizapo kupereka ngongole za NIF komanso Agicom kuti miyoyo ya anthu itukuke mdziko muno. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, President wa bungwe loyendetsa masewero mdziko muno la Football Association of Malawi Fleetwood Haiya ati mabungwe omwe amathandiza bungwe ili poyendetsa masewero osiyanasiyana mdziko muno
ali ndi kuthekera kusintha kayendetsedwe ka masewero kuti apite patsogolo. Ahaiya amayankhula izi kumangochi pamene amatsegulira maphunziro a masiku awiri akuluakulu omwe amayendetsa masewero mdziko muno. Dave Omar wafika ndi nkhani yonse. Kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya bungwe loyendetsa masewero mdziko muno la Football Association of Malawi FAM, bungweli lakonza maphunziro anthu omwe amathandiza bungwe la FAM mzigawo zonse za dziko lino poyendetsa masewero osiyanasiyana kuphatikizapo mpira wa miyendo omwe amatchedwa kuti ma affiliates mu Chingerezi. Poyankhula pamene amatsegulira maphunzirowo, President wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya anati iyi ndi njira imodzi yofuna kuti mabungwe onse okhuzidwa ndi kayendetsedwe ka masewero mu dziko muno amvane chimodzi pamene akupititsa patsogolo ngodya yosintha ndi kukweza kayendetsedwe ka masewero mu dziko muno. Tsopano FAM tabweresa strategic plan kapena tapanga strategic plan. Tinaona kuti chikhala chabwino kunena kuti strategic plan imeneyi aliyense ayilandire ikhale kuti ndi yawo, akhale ndi umwini wa strategic plan imeneyi. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Pezani zambiri pa mbc.mw, mbc digital tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayo Line Mponda. Tikufunirani usiku opambana.